dengan dulu kopi asli tu, iyo den lomak atau indak? Itu bana pasal tu. Lanjut. Jikok Bang Junan marasoan kopi, jikok Bang Junan marasoan kopi, mungkin kopi abih galehnyo diluluahnyo, diluluah pulo. Anang bagurau, balari malam, dek Abang Junan, cubo malam ko, pasal bola amak kopi bakayu dalam, kironyo jaguang nan dirandangnyo, sangko ati asli kopi kayu dalam, kironyo jaguang nan dirandangnyo. Ha, sajolah Bang Ucuak saketek, Bang Junan, Putra Gadri. Batanyolah kami saketek, ma nan lomak kopi Lasri jo kopi Eka? Itu bana pasal tu. Lanjut, lagu panjang. Kasihan inyo kawan. Dah. Kalau jawab kopi Sonia lah, Mak. Oi, jikok itu nan Bang Junan katokan, oi, jikok itu nan dikatokan, bialah den Bang Ucuak manjawaiknyo, dek Putra Gadri ado. Sabana lamak kopi rakayu tanam, sabana lamak kopi rakayu tanam, indak bagulo, nyo manih juo, oi manih juo. Ya, terangkan, naiak abih. Jawab pantunnyo, pertanyaannyo Bang Junan, jawab Ucuak Cako. Lanjut. Dangakan gurau sampai salasai, oi Abang Junan dangakan pantun ambo. Lain kameknyo kopi urang Sungai Batai, indak jo aia, oi kamek juo. Lain kameknyo kopi urang Sungai Batai, indak jo aia, nyo kamek juo. Ya, Mas Kurane, sebentar aja. Satu jam, Pak Bo, bantu pangulu sama dalam kedua. Anang bagurau, lah malam kini, onde Daus, tanah balako. Dai bagurau, lah malam kini, samo duduak Daus di nan rancak. Onde kopi, dak pakai aia, kok bantuak ikia, oi makan dadak, oi minum kopi, dak pakai aia, kok bantuak ikia, oi makan dadak. Oi kareson nyo busuak ati bana, nan kareson Bang Junan busuak ati bana, usah itu Abang Junan iyokan, Abang iyokan. Kalau lah hati tadorong bana, kalau lah awak Bang Junan tadorong bana, kok kecek urang jadi dangan Abang Kurocoy. Yalah, di lagu-lagu panjang saketek ko, panjang ko kadang baribu. Kita ke kadang selanjutnyo kandak darinyo, Daus bana, bakadak lagu cek lagunyo, di Mabuak Jando, kato Leno. Manumpang lewat je lah kami di siko saketek, ado undangan bagurau salah suntuak, ka ganti siriah nan sacabiak, sarato rokok nan sabatang. Kami undang mamak jo dunsanak bagurau pado tanggal 8, nan batampek di Taeh Bukik bana, baitu juo nan malendang, Eka Sungai Patai, Son Padang Gantiang, Fani dari Manggilang, Vini dari Situjuah, nan ka baorgen DJ Ramon, nan ka basaluang Freddy bana. Jan lupo mamak, pado tanggal 8 di Taeh kito batamu. Baitu juo, pado tanggal 3-nyo, dalam rangka acara Porbi Subario Jambi, nan batampek di Kanagarian Sungai Talang, di Jorong Bulumbui juo, nan ka balendang Cici Enjoy, baitu juo Fani Manggilang, Vina Bulukaso, sarato jo Pipi Adam, jo Aja, begitu. Nah, kemudian, Yudi Kuncoro, nan Kudayak ambo sandiri. Oi, ndak rancak tu suara kami, ndak tahu awak. Baitu juo pado tanggal 19, di Kubang Balambak kito batamu, tantunyo basamo Eka Patai, Son Padang Gantiang, kalau rancak ko yo. Sarato jo Pini, sarato jo Livi, nan katinggalan pulo, nan ka baorgen Ramon, nan ka basadoan Rafli bana. Di Kubang Balambak tanggal 19. Lah, lanjut, kalau kunyo, di Mabuak Jando. Bang Bajal duduak di muko, dek ulang talang bawarok, rimbang basangko gulo-gulo. Oi, Apak Haji, kakak duo, carilah kurisi, oi, untuak duduak. Mandaki maniang, ande aia mato, padi karamas saisuak. Oi, mandaki maniang aia mato, padi karamas saisuak. Ya, dari jauah PT di badan, tolong iso tagak bagoyang malagu iko kosong saketek lah ka jadi tu ya. Kau dak suruh pulang kak. Lanjut. Togak. Ya Allah, ya Tuhan. Togaknyo kan? Eh, dia togaknyo kan? Dia togak sambil berenang. Indak togak kore itu dah. Goyang, goyang. Tapi togak sih. Goyang, sok goyang, ya. Kalau goyang kan dulu caro. Hop, jadi. Tolong goyang sawak dek togak. Kalau pantun itu togak urang sumbayang namonyo tu. Saketek pasan iso saudara tadi, kok manyuruah togak lain perek, manyuruah goyang iyo ado caronyo. Abih tu nah culeh ya. Ah, kalau itu bontuak urang mambuek karambi ya, sudah. Ndak ado bontuak urang mambuek karambi, aman je. Lanjut. Urang togak oli namo. 5 menit lagi, ah, 5 menit lagi, aku akan datang melamarmu, sayang. 5 menit lagi, ah, 5 menit lagi, aku akan melamarmu, sayangku. Andeh, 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 andeh. Andeh, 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 andeh. Andeh, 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 amak oi. Kaya kami barendang. Bagoyang awak malam ko. Jadi kami bagoyang, betul malam mulai juo nak garong. 5 menit.